Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Ya. Ada lagi satu tadi, langsung ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya adik dari KM UGM mau bertanya, bagaimana cara melatih diri kita untuk melepas hijab-hijab yang ada di diri untuk mencapai makrifatullah. Terima kasih. Hijab. Oke. Saya jawab soalan saudara yang kedua dulu. Macam mana nak menghilangkan berbagai hijab. Tadi tak salah saya pun dah sebut ya. Ada berbagai hijab. Akal pun ada hijab. Orang kafir Quraisy itu akalnya terhijab. Disebut dalam surah Baqarah tak salah. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Masalul ladhina kafaru kamasalil ladhi yan'iku bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summum bukmun umyum fahum la ya'kilun. Mengajak orang-orang kafir Quraisy kepada Islam itu seperti juga seseorang yang bercakap kepada binatang. Binatang itu hanya dengar ajakan dengan suara saja, tapi tak faham. Jadi orang Quraisy itu macam binatang. Binatang lembu kambing itu bila kita panggil, dia dengar tapi tak faham. Ya, sebab itu bila kita bunyikan horn dia terperanjat, dengar, tapi dia tak faham. Summum bukmum umyum fahum la ya'kilun. Pekak, buta, pekak, bisu dan buta, mereka itu fahum la ya'kilun, tidak mampu menggunakan akal. Ini orang apa ini, orang kafir. Kita tak macam itu. Kita alhamdulillah kita sudah boleh menggunakan akal. Bila seseorang manusia itu dapat mengenal Allah, menerima Islam, itu berarti sudah guna akal. Tapi sesudah akal itu mesti guna hati. Ini yang penting. Mesti guna hati. Apa soalan tadi? Hijab ya. Jadi macam mana nak guna hati? Nak guna hati ni bukan macam guna akal. Guna akal mudah sikit. Nak guna hati ni susah kerana banyak hijab. Hijab yang terkenal, yang besar, yang kecil-kecil halus-halus ni beribu-ribu. Yang besarnya ada 5. Yang pertama hijabus syaitan. Rasulullah bersabda, laula anna syayatina yakhumuna khawla qalbi bani adam lanadaru malakutas samawati wal ard. Kalaulah tidak disebabkan syaitan itu berkerumun di keliling hati anak Adam, nascaya pandangan hati anak Adam, basirah anak Adam itu nampak rahsia Allah yang di alam malakut, di langit dan di bumi. Kita kata nampak, itu ada syaitan. Ya. Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa fi anfusikum afala tubsirun. Apa yang di dalam malakut kejadian diri kamu, kenapa kamu tak lihat? Kita jawab, ya Allah, aku tak boleh nampak. Kalau dengan mata kepala tak boleh, dengan mata hati. Tapi mata hati ada syaitan, tak nampak. Walaupun rahsia Allah itu dalam tubuh kita, di alam malakut tubuh kita, kita nampak. Ini yang pertama. Yang kedua, hijabul kaun. Hijabul kaun ni ialah hijab seluruh kejadian alam nyata ini, menghijab pandangan hati kita. Termasuklah diri kita sendiri. Wujudnya diri kita menghijab hati kita untuk sampai kepada wujudnya Allah. Percakapan kita menghijab kita daripada kalam Allah.
pendengaran kita begitu, penglihatan kita begitu, daya kekuatan kita juga begitu. Walaupun kita selalu sebut la haula wala quwata illa billah, kita tetap masih rasa ada daya dan kekuatan. Ini namakan hijabul kaun. Sebab itulah hijabul kaun ni, Ibnu Athilah dalam kitab Hikam apa dia pesan? Bismillahirrahmanirrahim. La tarhal min kaunin ila kaunin ka khimarir rahiyyi al makanul ladzi irtahala ilahi wal ladzi irtahala minhu walakin irhal minal aqwan ilal muqawwin wa anna ila rabbika muntaha. Janganlah kamu asyik berpindah dari makhluk ke makhluk. Maknanya Ibnu Athilah ni nasihatkan kita dalam perjalanan kita kepada Allah, biar sampai kepada Allah, jangan kita asyik berpindah dari satu makhluk kepada satu makhluk. Kalau begitu, perjalanan kita kepada Allah itu seperti perjalanan keledai yang ditugas mengisar gandum. Tempat yang dituju ialah tempat permulaan jalannya seharian sampai mati di situ. Tak sampai kepada Allah. Akan tetapi tinggalkanlah seluruh makhluk, tuju kepada penciptanya, yaitu Allah. Karena Allah berfirman, wa anna ila rabbika muntaha. Sesungguhnya akhir perjalanan kamu kepada Tuhan kamu Allah. Ketiganya ialah hijab asyahwat, hijabus syahwat. Keempatnya hijabul ghaflah, lalai. Kenapa? Tak zikir. Kenapa tak zikir? Tak belajar zikir. Kenapa tak belajar zikir? Tak belajar tarekat. Ya. Yang kelimanya ialah hijabul hafawat atau hijabul maksiat. Dosa-dosa kita. Inilah 5. Nak cepat dapat kurniaan daripada Allah, Allah angkatkan hijab ini. Ya. Mestilah kita dapat pimpinan guru. Mudah-mudahan dengan keberkatan guru, Allah mudahkan terangkatnya hijab. Karena para sahabat disebut dalam Quran, bila sedar saja melakukan dosa, lari jumpa Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau salah, ya saya baca ni betulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka wa yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu la wajadullaha tawwabar rahimah. Sekiranya orang-orang yang melakukan dosa, mendalimi diri sendiri kerana melakukan dosa, ni sahabat bila mereka ni sedar buat dosa, ya, datang kepadamu ya Muhammad. Sahabat ni bila dia buat dosa saja, dia sedar, lalu nak taubat, lari berjumpa Nabi Muhammad. Untuk apa? Ya Rasulullah, aku ni semalam dah terlajar, aku lawan mak bapak aku. Mak bapak aku dah marah, tapi aku menyesal ya Rasulullah. Aku ingin bertobat pada Allah. Ya Rasulullah, mintakan nak keampunan kepada Allah untuk diriku ya Rasulullah. Ya. Rasulullah itu nasihat, begini. Banyakkan dah istighfar, mintalah ampun kepada Allah, jangan buat lagi. Tentulah sebab ya Rasulullah, tolonglah minta keampunan untuk aku. Maka Rasulullah pun minta keampunan kepada Allah. Untuk sahabat tadi, Allah jamin la wajadullah tawwabar rahimah. Nasyaya Allah kamu dapati maha penerima taubat dan maha penyayang. Maknanya mudah. Jadi begitulah apa tadi nak buang hijab, artinya ya kita perlu jumpa guru kita, syekh kita dalam tarekat. Kita ceritakan supaya dia benarkan kita bertaubat, dan dengan doa daripada guru kita ini mencepatkan lagi. Sebab itu kaedah yang ditinggalkan oleh Rasulullah, kaedah itu. Itulah di antara keuntungan orang bertarekat.
tak bertarekat tak ada. Ya. Tak ada peluang macam itu. Kalau tak bertarekat nak jumpa ustaz siapa ni? Nak jumpa ustaz siapa ni? Kalau orang tak ada tarekat ada guru. Oh, nak jumpa tuan guru sih. Ya. Di sini kan orang beramal tarekat kan sama saja. Ya. Jadi itulah jawapannya ya. Hijab yang besar tadi. Kemudian soalan yang kedua, kalau belum terang ya, boleh. Tapi sebenarnya ya, terbuka hijab ni dia dengan zikir. Ya. Ibnu Athaillah ada menerangkan ya, dalam kitabnya Hikam. Aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Aurada alaika waridan liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharrika min riqil asar. Aurada alaikal warida liyukhrijika min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Allah Subhanahu wa taala nak bukakan hijab tadi bila kita bertarekat berzikir. Mula-mula Allah Subhanahu wa taala lempahkan dalam hati kita, ruang hati kita apa dia? Nur yaqadah, nur intibah. Hati kita yang mati, yang lalai jadi sedar. Bila hati kita sedar, ya, kabel hati kita dengan Allah sudah ada. Itu yang pertama. Nanti ditingkatkan lagi nur ini, diterangkan lagi cahaya warid ini oleh Allah. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min riqil asar. Kata Ibnu Athaillah, Allah tingkatkan lagi cahaya yang dilempahkan ke dalam hati orang tersebut, yaitu yang diistilahkan nur khudur. Makna nur khudur ni Allah tu diingat saja dalam hati. Untuk apa? Liyatasallamaka min yadil aghyar, untuk menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Wa yukharruka min riqil asar, memerdekakan hati anda daripada diberhamba oleh makhluk. Kalau dapat cahaya yang kedua ini, hijabul akwan semua hilang. Akhir sekali, aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Nur yang ketiga ini diistilahkan nur wisal, sampai kepada ma'rifatullah. Maka Allah keluarkan kita daripada penjara wujud diri. Maknanya difanakan oleh Allah. Barulah hijab ini habis. Tapi itu perlu pimpinan, tak boleh buat sendiri-sendiri. Bila cerita macam ni, lalu berzikir dengan harapan untuk dapat cahaya, nanti syaitan datang. Ya.